Dever me has a loch éisteach de fáilte fitheróibh go dtín géad chláirta traseo Inter Alia, Podchraoladh Dlí na Gaeilge, lumsa Liam Hógáin. Agus lumsa Amergín na bhain. Be muid play cuasaí Dlí ar nó sa traseo, agus beag nua faring gach chlár, chun léirgus a thuairt doing ar réim siad Dlí agsúla. Is cínta go méid tarbhfuil a bhaint agaibh as clús éisteach do thuairt doing. Is cum an bhfuil an Dlí ar buna got mar garam, mar ábhar léan, nó muna bhfuil éon bhaint agat le cleachtas an Dlí an éair, ach gur bhela tuile eolaim fin gné táchtach sa an saoil. So le gur mí tús le chlár an leinmh, beag ganí nólis fún hain. Is mic léon Dlí agus Gaeilge sin an satha gláiste na hoscail a Corcaig. Is as Corcaigh na géirí mise, agus is as tibredár an Labhraíonn, agus as síim mhór agan bert I gcuirsaí teanga agus a Dlí. Gan na hiile muile, seachuibh eipeasóid a héan don tre. Lidan over an glár ha Maitiú Coimín, creaaltóir iriseoir agus agrathóir ar nuacht cúla cethir, seirvís nuacht a telefíse de lenaí go thomláin trí bhean na Gaeilge a bunaíoch le déanaí. Pátaróg dín glár Maitiú chun sochar. So, inis doing food héiniger dús de chúlra agus an clíomh agad? Well, mar a dúirt sin is mé agathir an nuocht cúla cethir an glár nuocht go chuineógad a chréalar cúla cethir ó bhí bhean fóver 3 revision bhí me agathir ar an iris leabhar nós agus revision ríist bhí me iriseoir leis an nuachtáin ar lína túrisk agus chuma se le tíide cethir agus de reis an na Gaeltachta freisin. So is iriseoir me le stoi chearblin an nós na mar sin. Anna bha, agus anis bhí achtar spéisiúla gutsa le baill den nGarda Síochána I 2022. So inis doing fe seo? Bhí me raíocht ráid chéipil hí me lí an lá agus bhí se cúpla seachtain in ní go chóirle carach le lí ógurt nachach cead ag bheith lí mótar a bheith ráid chéipil níos mó ba rud tréalacha an tám sin tá sé airiohain agus tugus seach ceart so ní é sé ag bheith lí mótar a bheith ráid chéipil chorbinis ach bhí an tréimh sé réalach se thsúil an tám sin agus tháinig me ón tíomh thua gon tráid sios I trón na hain so yes agus an tro a méach an trácht a Gaeilge nar a bhíoch feithiglaí mótar ar a tráid agus bhí me a Gaeilge síos a tráid agus chonig me gur beirt Gardaí ar a tráid agus has a duine duine gatí lena lámh ach nuair sean sa léir cad a bhí sé a dhéanamh agus níor hiag me an am gur sé gur orm heachtan nós gon ráthir ní an sin cuair ceart le duine stoppe ar an móthir na táda mar sin mar atá sé leicimeach rialcha an bmhthir agus sa deire bhí me goil an bháil mar sráide atá rionnta le cuisethe freisin mar sin níor me faoi luas lasracha goil síos a tráid agus bhí me goil chomáil sin gur an Garda in an seasamach Róm ar a tráid agus rud a rinne sé agus stop me an sin agus dúirte leach nós gon ráthir agus rinne me mar dhéanam a gúnaí de hifiigi stáit agus láir me Gaeilge leob agus thosa córá bríomhar hin sin is sin a láirt Amergín agus me héin láirt in Gaeilge agus bhí hiiscint ar hain nach ra an raíocht cadthe ar tráid sin cicrá se ráite ag coile carach gorá agus ag cuairí ar an móthir a thug le fiscará cad ag duine bheith raíocht an. Agus rinne me iireach leis an chornógó in Gaeilge níor hiic sé rial se an rahar hoigáil weim níor chéad mar rahar heasta weim sé bheith léile Garda ar Gaeilge bhí me sásta fannacht bhí me sásta stoppa chuir amach ró an lá agus fannacht ar Garda a heagach le Gaeilge agus réir sé a chuin scéal nolgus agus tháinig níos mó agus níos mó Gardaí agus ar focail Gaeilge den duine cup agus a deire bhí chuigarrán agus me héin agus mar ráthir agus dúsáid siad fórsa le má ráthir a háigáil bhím agus chaisisin mar seach I bhean agus scuil si leman sin wagar siad me a cháháil níos am cén chuir sé bhí déanta amach bhí siad gaiintear ach sa deire bherta si gana sin íana agus thug siad mar chofad le sráid a stóris le lia ceagan na stáisiún mhóra Gardaí tá a gaiir a bhí beidir nafrachlein fi chuig na idir go hiúil na gos ón áit a Harlan tachtra agus hiúil me agus bhí cinál ainas eile sa marach an sin mar heasta an áirta Gaeilge duna bhí sin níor an duine Gaeilge ar fáil ar a bhainte buise mar sin dáin me níos am
chuig na ag fis nó méid fannacht ar Garda ó Gaeilge agus a deire hána Garda ó Gaeilge goach agus bhína an cáscó agus deire thug me ainem agus mé cheolalaá agus nar rinne me sin thug seamra th chum eile sin nuair a cháig na Gardaí an rath weim hí na sáilte gobar agus bhí air sa mún agus nuair a fuaman mar ras níor an sáilte gobar agus níor air sa mún agus níos am cecha ar sé. Agus nar dúin tú nach raibh na sáilte a gobar heile just viidir bristan nó cá? Bristí. Agus bhí ar imhamachchas na buin Bhí. An dóla gur chana Gardaí go difriú le ná mar ina díist le béarlóir. Tá mai cinnti. Tá. Níbeh an tribla sin an. Ar a géadla tíos hiigech an Garda cé a bhí mar rá agus bheachmas an cheiste flé. Ní fléim a cheiste charbé an lé a bhí an ná roiine I gur arm sa beir láhart agus mis gur chá in bhilge an cheist bechearta flé ná ceapú cead nó nach cead ag braí bh raíocht ar tráte agus bhín ceartá agus crohéh sin sa dean a rinne me gur an sin ombudsman ní sin agus níorcurún lí orm níorthánig gur be amach sa bosta fína na tá mar sin mar bhíon cearta tá cead ag bra bhar tráid sin agus crohéh sin ní sin tá choíá an éan sin so hín Garda mé cheart. Agus chuna síanana chuir sios ar an 6 mion agna a haspáin na Gardaí I leith na Gaeilge far a bhítas a Harbhúltach. Mion ag na Harbhúltach le na Gaeilge. An mion se gur am a láhairt na Gaeilge béidir mar chleas nó le néalú an rud nó le dalamológa chur an Garda. Ach boléir nachra sin fi mar chum chláirech na tríoch le go héile mó a láhairt na Gaeilge. A destoch éalú a destoch dalamológa chu réir. Láirech me go bíon milliis leis Amerla agus bheith an cheist sacra éis déanú min beidir. Níos an go a hálach le beirlóir le bhí níor hiig an Garda rialach an bháthir sa gá sin ní mar an nach sé ri gohór charbé ach bhí sé mí cheart gan bheith caiintear an Gaeilge an ceart a bheith lás an Gaeilge níor an ceart aige roií stoppa ar a tráid sin mai an roiíocht. So níos an cin tar a bheith ar phlé Amerla ar a gceist sin mar beléir gur cheap sé gur an ceart sin aige agus goráime se a Brisin Dlí. Chun si cheapú a chur an Eachtra seo seachar de chearta teangan. Bul tá cearta a bheith a plé. No híime gur an cearta a plé leis tácht agus le hifiige stát nó gríomhí stát an Gaeilge. Rinne me gur an leis an Commissioner teanga ní sin agus níor tháinig gur de bás mai allar chun si nach digim fóscúil ceart am Gaeilge láhairt a Garda má tá sé is stáisiún agus más mé a hosín san góra ach nach chun éon seart an Gaeilge láhairt a Garda má stoppan sé a tráid me rud nach digim chuir sé seach mar seart mar fléimiid an sin ní hálach sé go chuine ar beirlaige. Ní dóing go dálach sé go chuine an follnis nó an tecis nó teanga be heile aige. Gus dóing gnéanach an Garda éirecht a bhhad níos mó a teangar áid nó Garda an teanga aige aimimsú. Mar derm hosta sé seo le duine bhí bertánach duine bháin de pléilem hí an fearile rudéile. Níor Gaeilge sin thug sé seachan duine bhí ar tráid níor Gaeilge sin agus sin chuir sí gluach ar háirt eile bhí na timppul agus níor lú siad san leich sin gur heasta Garda le Gaeilge an rud a bhfuil wathób ná neart agus níos mó daoine le goling le fear mór nach móga choid. Tá sam cholaman an rud an le chomach agus níor lú sé gur heasta caiinte Gaeilge agus ríist mar luma bhí stáisiún ráid istóris tríchan idir go hiúil na gus weim bhhad níos lú i bhain agus tháinig bhain sa deire mar a hoige. Tá sam go bhfuil Garda Gaeilge is stáisiún ráid a fíorsa freisin. So bhí tá Gardaí bhfuil Gaeilge go bán agus níor tháinig siad. Mar ní bhfuil siad gléach bheith sé go héas go céanna gléach ar ráid istóris agus bhfuil caiinte Gaeilge sin chuir amachra tráide agus bheith an dhéis sacraí. So luú tú an san nóir fortú an ráthar an eis nach raibh sé sa chuí inar sin á a rá na Gardaí an neartha gur achtar brúdúla bheann an gur gurtíocha tú héana in éontlí?
ó gortaí bhí tarang é foiil asim nar a bhí siad tarings an stróike an roiir wem. Nar has wem roiir with hoib. Bereid bhí an dar leom ag an am, was het ní údrach op nar hoige. Hoig siad le fórsa le neart an roiir agus gortaí van dá chuis tarang é foiil as dá chuis. Agus bhí se brúdúil go mar gáil agus chaisiad an roiir gan tróchtre seach sa bhain sa deire ní gur leag siad go des ré sí sa bhain a bhí chonig me bhí an agus just chaisiad an roiir seach ar chóla bhain. Agus lú tú an son an tambudman agus lú tú an Commissioner teanga, so gur gáfró séas ag súla bhí an son ach cean taí a bhí go ag lé leis na seirbhí sí úd. Well, rinne me gur an agus me siúl igstáisiún na Gardaí leis an roiráil, so a lá céan an tám céan a bhí me scríomh riomfos ar má fón ag Commissioner teanga agus ag an ombudsman. Rinne me gur an leis an ombudsman ar chopla cúis an chuir caithliom mai eall ar an Gaeilge. Agus seo díosach anis. Díosach, mar a bhí ní teán ní smó bhfuil díosach tá séirí. Tervís an ombudsman pólínecht mar sin ahríomh an tanach díosach a bhí an táir. Agus scríbach op gurran faoin fi na Gaeilge agus i gurran faoin a déile rinneú freisin an chuir caithe go brúdú leom dar leom agus tar foiil asam agus an gortú sin agus níor sam an tám sin go do chuir tianta gon ráthir an sé sin seach sa bléin ní steire ní mar ráthir ráis ríist agus bhí me tuairteach freisin faoin discin sa bhí ag an áda réadach an bháir, so bhí trí rud a slóonn sin i gás an ombudsman agus i gás an Commissioner teanga an Gaeilge bechúis leis an an sin nach bhór me an tervís in Gaeilge agus gur seach me an am gur seráit is Dlí gur sé sin a goham. Bléir gur híal tú gur ceartar lethe go lé le baill nGarda Síochána trí ghailin ach Norvéis seo an cás, a me ché an bholagat ó hebh lasún Dlí an cearta teangan ar an airtúin a lei seo. Well, ní sam cén lasú Dlí a bhán mar an tuiscin a bhí amsa ná an buncheart sin ag ach duine maiall ar an bunracht an tartagal sin article 8 gur bhí an Gaeilge príomhthanga na tíre nó an stáit agus tas an go bhfuil ach na dangacha ifigú le an freisin ach is dóilinn go bhfuil ligachtaí go leor ar an ach sin agus an tám sin a beidir gomeach is níosár agus sin mar a támsa ach ní dóilm gur achtaíomh an tacht leasathe na beidir gur achtaíomh ní mar rosínta nech sé bhfuil lábhnocht rein ach fiú leis na leasathe sin a tháinig i bhaim nar an óarm nar tá an tacht an lag agus gur sé chun bheith breanú ar bhúnlaí eile mar is dóilm an aibe bhí an ná nachrá se sonrathe is céim teanga an Garda Síochána gur an cearta a bhfuil áirt a Garda ar a tráid mar sin gur na chuinéalachaí nó na cúnsí amach cearta teanga ag duine scríofa ag na Gardaí agus go le cadach op ahrenúí in ar sin agus ahrú gach trí blian a gach chuig begin a bharach an scéim teanga. So is dóilinn go seart beidir an rud leog ahrú ó bhún agus rinneú iirecht lei sin ar rinneú lasú ar achna teanga chéfa goúla ach mar sin hain tá mat fós i tíochtaigh cuasaí cearta teanga ón taobh mé seart agus go seart cearta a bhfad níos lenne agus a bhfad níos bóine a legan síos ná an córas a teang faoin in scéimení teanga is córas ná raibre sam ratan bheag agus fuair is réiles sam ratan bheag nó rinneú leasa móra ar a ggóra sin sam ratan bheag agus is dóilinn go seart gombeach bun searta an a bheith feilteach go chuile agréich stáit agus nach was het ní me cínsin ar heimiisteach an Garda Síochána an bhfuil na cearta céine an is atá agam agus me a lé leis na Commissioner Income nó a lé le ifig na basannaí nó ní len leanúnachas an leis na cearta teanga seo agus mar bhfuil leanúnachas an is dói nach féidir rá gur cearta gur suirt privilide
a bheith caint leis an nGarda is stáisiún na Gaeilge agus a bheith an gluich áil ón údarás an háteach bhóthraí in Gaeilge ach nach reagra siad litir nó nach met an am búlisteach ag an ifig nó rud ginint mar sin tá sé an de léir chun chaint ar Gaeilge céna chearta taige agus é plé leis stáit agus go cheart is dóilms go cheart go se bhhad níos soléire agus bhhad níos bunúsaí go chearta rá tá cheart a bheith plé leis stáit an Gaeilge scríban ar a bhin agus san ifig agus sin i legan sios. So dúiris an son gur nóir soíocht a chearta teangan, but dúirich ó thaobh an chudeile an scéal son ó thaobh an de máiste an rothair nó na ggurrtathe pásanta an bhéan dulchan cín ó thaobh na bhain. Ar aon dulchan cín sin? No, nar chomh me tá reis ó sin agus tháinig darlumas a tháinig deras ach tuban is sin Visserchain le hefig an ombudsman nó an GSAC agus díire siad níos mó chuirsaí Gaeilge na rinne me Joráin leis an le GSAC an Gaeilge agus tá scéal an sin freisin tá chumen Joráin seach an Gaeilge agus chuig sé tamil ar me ragat an Gaeilge nó dúirt siad in chéad lá viste le dan nach met se Amerle agus well is mischte really tá bain an road le chearta teanga ní me go gearní in Gaeilge agus bheith pléidir ar an Amerle so hoig se hí sé sin anfrisin agus nóir choú faoi aglah me hí siad is éadrod ví ge go duchan go bleach lia agus dus me tá me chun in Alia agus tá tervis weim in Alia mar sin tháinig siad go dtí me sa deire agus an sin nírá Gaeilge ag ceachta an bhirt a chur aglah orm agus bhí arb a teanga áil isteach le me hiiscint rud a chur maiid luchasach le chodáirt. Bina goibh Maitiú Coimín iriseoir agus agurthóir nuacht cúla cethir a bhí trocht ar Eachtra idir é héin agus baill den nGarda Síochána agus é pléló trí bhean na Gaeilge. Leir giamórráirtas ó freasafig an Garda Síochána ina leise, ach dúirdar náráidir an ann ceanna láthar doing. Bhí an ceart ag Maitiú nóir dúirt sé gur bhí an Gaeilge príomhteanga i figiúil an stáit de ar article 8 an Monreacht. Ach ó cáin an bhla sa le, bin cás ó 1963, is cadhacht an stát a rá a héana dhéanamh idir ceachtar an dátheanga i figiúil in gnóthaí i figiúla. Der híomh an chomisisinéir teanga is cólach poiblí an Garda Síochána der 8 na dangacha i figiúla 2003. Tá dúlgas áirithe ar an Garda Síochána mar chuide san, má scríonn tú litir nó riomfos go dtí an Garda Síochána in Gaeilge, caithfidh an treigre a ein tú a bheith in Gaeilge chomá. Má thás síbhialta a thógant go i gcuine an Garda Síochána, agus ní cás na carúla ón stúrathóir an chúisih poiblí sé sin an DPP a thugeisteagainn, agus má raníonn tú Gaeilge na rúsáid i a thaobh, ní mórdas na Gardaí álaige dhéanamh chomá. Ní mórdas na Gardaí a dúirs go bhíonn túil a chailsiú sa dáthanga i figiúil. Níl scéim teanga ratha ag an Garda Síochána, bhí ceannacha a chuigas feim i 2019. De na scéime sin, bhín cearta go láirtas Gaeilge leis na Gardaí dá mar rud é greibh tú gafacha. É rátas sa scéim go bhfuil teirlíocht Dlí ag daoine gafa ar a gcuid gnó a dhéanamh trí Gaeilge. I gás go ndeanann duine gearán an Gaeilge, chuir for seirbhís Gaeilge ar fáil. Is scófar finéthe agus daoine eile a éireann seirbhís Gaeilge. Fuair an Coimisinéir teanga amach go raibh sárúdéanta ag an Garda Síochána ar scéim teanga hain, maidir le gealúntaí ó thaobh cumas Gaeilge na Gardaí a bheith ar fónamh i gceantar Gaeltachta. Achas cosúil náfuil ceart sa léir ag daoine Gaeilge úsáid le Gardaí ar an móthar mana bhfuil siad gafa. Mar sin féin, ba bhuinig gur fuarach Gardaí eile le Gaeilge chun pléile daoine ar an móthar nuair a heasta gotha a gcuid gnó a dhéanamh trí Gaeilge. Míle buíochas libse as clúas éisteach a thuirtú in jobh. Bei mi liveríist go luad episód a dót an trás seo. Dar nóí tá sé geisteag an Podchraoladh seo ólas go ráalta ar fáil agus ní an Coimhraoladh Dlí a láthair. Má ha Coimhraoladh Dlí uit bechoirde ala de go bháil dit líad ar hain. Go dtí an céad chlár eile, sláán agus spanacht.